Kupanga cheat kukuchulukira chifukwa chiyani? Video hii tukuyipanga chifukwa cha pempho limene tinapemphedwanso ndi follower wathu mmodzi pa page pompano. Izi ndithu ndizoona masiku ano ndezi kuchitikadi. So zikubweretsa mavuto osiyanasiyana chifukwa zikupanga affect kukhulupirirana yomwe ili ngodya yofunikira m'banja kuti ikhale. Anthu akusiya kukhulupirirananso. Anthu akumakhala ndi trauma. Anthu akumalumidwa chakuda chifukwa cha khalidwe limene lili. Ineyo sinizalowaso m'banja. Sinizakhalanso ndi mwamuna, sinizakhalanso ndi mkazi. So zikupanga affect ma families. Komanso zimene zizi zimapanga affect emotional well-being. Munthu ukhala iwe osaganiza sobwino yayi. Ukhala munthu amene uli affected ukhala ndi ma-anxiety, ukhala ndi ma-depression osiyanasiyana. Chifukwa chanena kuti wachikondi wako unamugwira akupanga cheat. Ndikupanga affect moyo wako wonse. Ndiye zifukwa zimene anthu amapangira cheat zimakhala very complex. Chifukwa chanena kuti zimakhala zili connected ku lifestyle ya munthu. Komanso mindset ya munthu, komanso environment imene munthu amakhalapo. Chinthu choyambirira chimene chikupangisa anthu kuti azipanga cheat kwambiri masiku ano ndicho easy access to social media and smartphones. Kubwera kwa makono technology ya mafoni ndi imene yapangisa anthu ambiri kuti azipanganso cheat mochuluka. Malo moti chinthu chimene chikhale mdalitso pakati pathu chasanduka chipinjo. Zimachitika chifukwa chiyani? Chifukwa chanena kuti ma constant online connection ajat amapanga increase temptation. Munthu uli kwanu sunavutikirire kuyenda kuti ukakumane ndi wina wake koma uli pa phone wina yonse ali online. So mwayamba connection meva japa zimadzesa mayesero easily. Komanso anthu amatha kupanga reconnect ndi ma ex awo mophweka. Anthu amene anakhalapo nawo pa chikondi amatha kupanga nawo reconnect mophweka chifukwa cha phone kapena kuti social media, ma WhatsApp, ma Facebook, ma TikTok ndi njira zina zambiri. Ndiye kuli ma private chats and ma private chats and ma hidden conversations masiku ano anthu amatha pa WhatsApp paja kuibisa conversation ndi munthu wina wake. So izizi ndizomwe zikupangisa anthu ambiri kuti azilimbira mtima popanga cheat wachikondi wawo. So social media ijayo yapanga create ma opportunities for emotional and physical cheating kuti anthu azipanga cheat kwambiri. So social media masiku ano ndiyomwe ikupanga fuel cheating. Koma social media yomwe ndiyomwe ikupangisa anthu ambiri kuti azikhala ndi achikondi angapo osiyanasiyana. For awusewo amacheza nawo pa social media. Chimenechi ndi chinthu number 1 chomwe chikupangisa anthu kuti azipanga cheat kwambiri masiku ano. Chinthu chachiwiri chomwe chikupangisa anthu kupanga cheat kwambiri masiku ano the lack of emotional maturity. Kukhala anthu osakhwima mu nzeru. So ma relationship ambiri amayamba popandapo timati emotional readiness. Munthu sanakhwime mu nzeru kuti akalowe m'banja. Ambiri mabanja awo amayamba moteromo. So anthu ena amavutikira ndithu kuzipanga self control kuti azipange control okha kuma temptations amene angathe kubwera. Komanso ifoyenera kuti m'banja mjana akalowamo asanakonzekere. Mwina pa zifukwa zina anangokakamizidwa ndi zina zotero. Amakakanika m'banja muja kuti akakhale munthu wopirira. Komanso amakakanika m'banja muja kuti akazipange commit iwo kwa wachikondi wawo. So mavuto akabwera amangoyang'ana njira imene iwo angathe kuwapewera mavuto m'malo moti ayang'ane njira imene angathe iwo kuthana ndi vuto lija. So izi zimachitika mostly foyenera kuti munthu iweyo siwe okhwima mu nzeru. Komanso chinthu cha number 3 chimene chikupangisa anthu kuti azipanga cheat kwambiri masiku ano ndicho poor communication in relationships. Kusalumikizana mokwanira, kusamvesesana mokwanira m'mabanjamo. So mabanja ambiri amakanika kupanga express ma feelings awo mwamsanga. Mmene iwo amamvera, mmene iwo akufuna azimvera. So amakanika kumuuza wachikondi wawoyo. Ndiye chifoyenera kuti muli ma issues ambiri amene ali unresolved. Zimadzesa timanena kuti emotional distance. Munthu wina asamakuganizirenso iweyo ayi. Mukugona babedi limodzi koma maganizo a munthu wina ali kwina. Zikuyamba chifukwa chani? Ifoyenera kuti palibe communication yabwino pakati panu. Chifukwa anthu akamafira kusamveredwa m'banja muja amafuna akayipeze attention iyo kwina kwake. So m'banja mukakhala disconnected, emotionally disconnected, nthawi zambiri zimezi zimadzesa kupanga na betray, kumpangisa wina kuti akayende ndi wina kapena akaone wina. Chinthu cha number 4 chomwe chikupangisa anthu kupanga cheat kwambiri masiku ano ndicho chasing excitement instead of stability. Pala anthu ena ake amene amangofuna kungokhala excited, kungokondwera chabe basi. Komano stability kuti akhale okhazikika ngati m'banja, adekhe ngati m'banja, zimenezo samazifuna ayi. So pala anthu ena amene amasokoneza chikondi ndi zinjoyi chabe. Amakhala kuti they get bored when routine begins. Mwansangasanga amanyasidwa ndi zimene zikuchitika m'banjamo. Ma routines zimene mmachita m'banja sikunali lonse amakhala bored and then they look for excitement somewhere. Nde amaona ngati kuti attention ya nyuwani ndiyomwe imafira more attractive kwa iwowo. Komanso imakhala kuti existing commitment kwa iwowo.
So ndi anthu amene samathokoza stability, ali ndi lack of appreciation for stability, and zikakhala choncho zimapanga increase risk of cheating, kuti munthu ayambe kupanga cheat. Chinthu cha number 5 chomwe chikupangisa anthu kupanga cheat kwambiri masiku ano, influence of friends and society. Zimene timazimvera influence yochokera kwa azinzathu kapena anthu ena amene atizungulira, kuli peer pressure kunja kuno. And peer pressure nthawi zambiri ndiyo yomwe imapanga normalize cheating. Mwatengana ndi azinzanu mwapita kunyanja, amani sinkazi wanuja kulibe, so amuna wanuja ulibe, atangoyendani ndi uyoyo. So peer pressure, azinzanu ndi amene akukuwuzani zochita. Ena kukukokerani china chake, mani tayendani ndichi usiku, tagona ndi uyoyo usiku. There is peer pressure. So ma groups ena ake, ma social groups ena ake amapanga treat cheating ijayo as normal or acceptable. Pala anthu ena ake kagulu ka anthu ena ake azinzanu amene matha kuyenda nawo, amene amakutenga ngati kupanga cheat kuja kuti it's just okay, it's acceptable and it's normal, mutapanga palibe vuto nali lonse. Malangizo olakwika ochokera kwa azinzathu ena amatilimbikitsa ifeyo kuti pakhale disloyalty, tikhale disloyal kwa patina wathu. Komanso entertainment culture, kungofuna kuzisangalatsa iweyo, nthawi zina imapanga promote unhealthy relationship behavior. Chinthu cha number 6, lack of clear values and commitment. Anthu ena amapanga cheat, olo masiku anthu akupanga cheat kwambiri fachitana kuti amaperewera ma values mwa iwowo, komanso alibe commitment olo pang'ono. So chimachitika ndi chani? Ma relationships ena ake amayamba popandapo ma strong principles. Pali aina ake anakangolowa mbanja lopanda nalo ma principles. So chimachitika nchani? Anthu amene ajawo amakhala unena kuti alowa mbanja muja komano maganizo awo aloperewera. So ma morals anu akakhala kuti ndi ofoka or personal boundaries simmazipasa malire inuyo, zimenezi zimakupangitsani kuti cheating kwa inuyo ikhale yophweka kuipanga. Chifukwa chonena kuti commitment ija mwa inu mulibe, simmaitenga serious pakati pano. Chinthu cha number 7 chomwe chikupangitsa anthu ambiri kuti azipanga cheat masiku ano ndicho emotional or physical dissatisfaction, kusakhutisidwa m'maganizo mwanu komanso kusakhutisidwa kuthupi lanu. So pala anthu ena amene amaona ngati kuti ali neglected, akulabadiridwa, anthu ena amaziona kuti samathokozedwa, and zizi zimapangisa kuti waja akhale vulnerable kwa anthu ena ake. Anthu ena ake atenge mwa easily. Muno wanga uja ndoyipa amene uja, kazi wanga uja ndoyipa, amandilabadira, sapanga za ine, samandithokoza, ndebola ndingoyenda ndi iweyo. So pakhala kuti palibeponso chikondi, mabanja mwinanso makhala kuti mulibemo attention, mulibemo kulemekezana. Zonsezi zimadzesa ma emotional gaps. Ndi anthu ena amafuna akapange seek validation, kuti ineyo suyu amangondinena kuti ndine opanda nzeru. I think pali wina ake amene amanditenga kuti ndine wanzeru, ndi ndikazionetsere ndekha kuti ndineso wanzeru kwa munthu wina. And izizi zimapangitsa kunena kuti mmalo moti muthane ndi vutolo, mukupezeka zoti mungotani, mungonjezera vuto lija, mukubweretsa kusakhulupirirana m'banja muja, komanso cheating ijayo chasanduka chinthu chochita m'banja mwanu muja. Chinthu cha number 8 chomwe chikupangitsa cheating kuti zichitika kwambiri masiku ano, opportunities without accountability. Izizi tikutanthauza kunena kuti modern lifestyles, moyo wa makonowu, moyo wa masiku ano wawo umapereka kwambiri freedom, komanso anthu ambiri akumatsogoza privacy. Kuntchito kumene ifeyo tikugwira, tikayenda tapita kwina kwake, at online spaces, at ma social media ma internet mu, zimene zikumaonjezera kuti tizipanga interact kwambiri ndi opposite gender. And if we are interacting more ndi anthu amene wawa, zimapangisa kuti pasakhaleponso accountability. Winayo kuti azidziwa mayendedwe ako zasandukano secret. And zikakhala chonchi zimakupasa iwe freedom yoti uzitha kumapanga zinthu zina zosayenera, kuphatikizapo kupanga cheat wachikondi wako. Ichinso ndi chinthu china chifanira kuti ma opportunities abwera. Komano ma opportunities pamene abwera anthu fesi tikukhala so accountable ayi. Chinthu cha number 9 chomwe chikupangisa cheating kuti zichitika kwambiri masiku ano, impasse and poor self control, kukanika munthu kuzipanga control. So nthawi zina zimene zimachitika chifanira kuti palibepo planning ina iliyonse pa iweyo. Komanso moments of weakness lead to bad decisions. Nthawi zimene iweyo wafowoka, nthawi zambiri zimene zimapangisa kuti upange ziganizo zosayenera pa moyo wako. Zinthu ngati kumwa mowa, zinthu ngati mwina uli pa stress ina yake, or zinthu zonena kuti emotional pressure. Nthawi zambiri zinthu ngati zizi zimatha kupangitsa kuti iwe uluze judgment yako. Fena kuti mwina wakhumudisira ndi mwamuna wako, and then mwamuna wake wakupasa comfort, uthe kuziperekera kwa iye uja, or chimodzinso mkazi kaya ndi mwamuna, zimene zimatha kuchitika. So palibepo discipline pa iweyo. So chifukwa wasowekera discipline, zimaplay a role yambiri kuti cheating izichitika m'banjamo. Chinthu cha number 10 chomalizira chimene chikupangitsa nkhalidwe opanga cheat kuti uzichulukira pakati pa anthu awiri m'banja ndicho timati unresolved personal issues.
pali ma issues ena aiweyo mwini wakewe. So uli mavuto amene unachoka nawo kwa unuko usanakalowe mbanja, so limati past trauma, kapena uli ndi ma insecurity issues, and ifo yoti uli mavuto ako amene wewe ukwaziwa watenga mavuto amene aja ukalowa nawo mbanja and ukapanga create situation memory yonena kuti usamankhulupirira wachikondi wako potengera zimene iwe unaziona before usanalowe mbanja. So limene liso ndi vuto lalikulu lomwe limapangisa anthu kuti azipanga chiti kwambiri mbanja. Anthu ena amakafuna validation pokhala ndi achikondi ambiri, amaona ngati kuti validation ibwere kwa ineyo ndeti ndikuyena ndikhale ndi achikondi angapo. Anthu ena samazikhulupirira, amakhala ndi low self esteem, or anthu ena amakhala ndi mantha of loneliness, and izizi zimapangitsa kunena kuti infidelity izipanga increase. Video imene imalize motani lero? Timalize kunena kuti kupanga cheat kukuchulukira kwambiri chifukwa chonena kuti pali zinthu zingapo zimene zapangitsa, and zinthu zimenezi ndi technology influence ikupangisa anthu ambiri kuti azipanga cheat, komanso emotional immaturity, kusakhwima munzeru, komanso poor communication, kusalumikizana bwino mbanja, komanso ma weak values. Ma values ayiweyo ngati munthu amene ali ofoka, komanso kusakwanisa wekha kuzipanga control. So pano banja kuti likhale lolimba imafunikira pakhale kukhulupirirana pakati panu, komanso wewe udzipereke kukalipanga banjalo kuti likhale chinthu chabwino, pachizungu timati commitment, komanso pakhale open communication, kukambirana mofewa, momasukirana, monena zoona, moona mtima. Zonsezi ndi zimene zimapangisa kuti banja likhale lolimba, pakhale emotional responsibility. So tikuyena tidziwenso kunena kuti kupewa kupanga chiti kumene kumayambira kwa munthu amene wasankha kukhwima munzeru zake over temporary satisfaction. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching. See you in the next one.